Welcome to Nuer Language School. In today lesson, we are going to learn Nuer English daily practice. If you are new to Nuer Language School channel, please help the channel by subscribing and turn on the notification bell, so whenever we upload a new video, you can be notified. Let's begin our lesson with good morning. Good morning. Good morning. Malɛ kɛ runwaŋ. Good morning. Malɛ kɛ runwaŋ. Malɛ kɛ runwaŋ. How was your day? How was your day? Cäŋdu cɛ tëë di? Cäŋdu cɛ tëë di? How was your day? You can say it that way. How was your day? Cäŋdu cɛ tëë di? I feel happy today. I feel happy today. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛn walɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛn walɛ. I feel happy today. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛn walɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛn walɛ. I feel happy today. I am learning English. I am learning English. You can say, ɛn ŋi̱eecä rɔɔdä kɛ thok English. Ɛn ŋi̱eecä rɔɔdä kɛ thok English. I am learning English. Ɛn ŋi̱eecä rɔɔdä kɛ thok English. I am learning English. Ɛn ŋi̱eecä rɔɔdä kɛ thok English. I speak with confidence. I speak with confidence. Ɛn ruacä kɛ ŋa̱th. Ɛn ruacä kɛ ŋa̱th. I speak with confidence. Ɛn ruacä kɛ ŋa̱th. I speak with confidence. Ɛn ruacä kɛ ŋa̱th. I can do it. I can do it. Ɛn bä jɛ la̱t. Ɛn bä jɛ la̱t. I believe in myself. I believe in myself. I believe in myself. Ɛn ŋa̱thä ni rɔɔdɛ. Ɛn ŋa̱thä ni rɔɔdɛ. I believe in myself. Ɛn ŋa̱thä ni rɔɔdɛ. I am improving every day. I am improving every day. Ɛn la rɛpɛ ŋäcdä ni ciaŋ. Ɛn la rɛpɛ ŋäcdä ni ciaŋ. I am improving every day. Ɛn la rɛpɛ ŋäcdä ni ciaŋ. I will not give up. I will not give up. I will not give up. Here you can say, I will not give up in this way. Ɛn /cä bi päl. /Cä bi päl. Ɛn /cä bi päl. I will not give up. Ɛn /cä bi päl. You can put ɛn /cä bi päl. Practice make perfect. Practice make perfect. Ɣɔ̱ni rɔɔdu kɛ duɔ̱ɔ̱r jak ɛ ji̱ kɛ ŋäc ŋɔak. Okay, practice make perfect. Ɣɔ̱ni rɔɔdu kɛ duɔ̱ɔ̱r jak ɛ ji̱ kä ŋäc ŋɔak. Jak ɛ ji̱ kä ŋäc ŋɔak. I like to talk in English. I like to talk in English. Ɛn nhɔakä ruac kɛ thok English. Ɛn nhɔakä ruac kɛ thok English. I like to talk in English. I think in English. Ɛn la carä kɛ thok English. I think in English. I think in English. Ɛn la carä kɛ thok English. I enjoy learning new words. I enjoy learning new words. Ɛn nhɔakä ɣöö bä ri̱i̱t ti pay ben ŋa̱c. Ɛn nhɔakä jɛ, ɛn nhɔakä ɣöö bä ri̱i̱t ti pay ben ŋa̱c. Ɛn nhɔakä ɣöö bä ri̱i̱t ti pay ben ŋa̱c. I enjoy learning new words. Ɛn nhɔakä ɣöö bä ri̱i̱t ti pay ben ŋa̱c. I can express my idea. I can express my idea. Ɛn dee carä lat. I can express my idea. Ɛn dee carä lat. I can express my ideas. Ɛn dee cärkä. Let put car, cär, cär, cärkä. 'Cause there are many. Cärkä lat. Ɛn dee cärkä lat. I can express my ideas. Ɛn dee cärkä lat. I speak clearly. I speak clearly. Ɛn ruacä ɛ jɔc. I speak clearly. Ɛn ruacä ɛ jɔc. I speak clearly. Ɛn ruacä ɛ jɔc. I listen carefully. I listen carefully. Ɛn liɛŋä jɛ a gɔaa. I listen carefully. Ɛn liɛŋä jɛ a gɔaa. I listen carefully. Kiɛ ɛn la liɛŋä jɛ a gɔaa. I listen carefully. Ɛn liɛŋä jɛ a gɔaa. I understand more now. I understand more now. Ɛn cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ. Ɛn cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ. I understand more now. I understand more now. Ɛn cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ. I am getting better. I am getting better. Ɛn wa ɛ gɔaa. I am getting better. Ɛn wa ɛ gɔaa. I am getting better. Ɛn wa kɛ wä ɛ gɔaa. Ɛn wa kɛ wä ɛ gɔaa. Like, you are getting better. I'm getting better. Ɛn wa kɛ wä ɛ gɔaa. I am getting better. Ɛn wa kɛ wä ɛ gɔaa. I feel proud of myself. I feel proud of myself. Ɛn liakä rɔɔdä. I feel proud of myself. Ɛn liakä rɔɔdä. Ɛn liakä rɔɔdä. I feel proud of myself. Ɛn liakä rɔɔdä. I feel proud of myself. I enjoy speaking English. I enjoy speaking English. Ɛn la lɔcdä ɛ tɛth mi ruacä kɛ thok English, English. Ɛn la lɔcdä ɛ tɛth mi ruacä kɛ thok English. I enjoy speaking English. I enjoy speaking English. Ɛn la lɔcdä ɛ tɛth mi ruacä kɛ thok English. I meet my friend. I meet my friends. Ɛn cä jek kɛ mäthni, mäthni, mäthnikä. Ɛn cä jek kɛ mäthnikä. I meet my friend. Ɛn cä jek kɛ mäthnikä. I meet my friend. Ɛn cä jek kɛ mäthnikä. I talk to my family. I talk to my family. Ɛn cä ruac kɛ ji̱ cieŋdä. Ɛn cä ruac kɛ ji̱ cieŋdä. I talk to my family. Ɛn cä ruac kɛ ji̱ cieŋdä. I talk to my family. Ɛn cä ruac kɛ ji̱ cieŋdä. I help others. I help others. Ɛn Ɛn luakä nɛy kɔ̱kiɛn. I help others. Ɛn luakä nɛy kɔ̱kiɛn. I help others. Ɛn luakä nɛy kɔ̱kiɛn. I help others. Ɛn luakä nɛy kɔ̱kiɛn. I respect everyone. I respect everyone. Ɛn luɔthä nɛy diaal. I respect everyone. Ɛn luɔthä nɛy diaal. I respect everyone. Ɛn luɔthä nɛy diaal. I stay positive. I stay positive. Ɛn bä cieŋ kä gɔɔy. Please, if you are new to Nuer Language School channel, help the channel by subscribing and turn on the notification bell, so whenever we upload a new video, you can be notified. Bye bye.